Bafethu masikhavareni i-testimony kaSearch Fanny Nkosi kaMadlanga Commission. Sizabe sesikherisha nika-National Commission uFanny Masemula njoba yena beke pha ku-ADO Committee. In fact masiqale nje ngaye because eyakhe nje incinci. Bafethu bampheke bamophula umntana womuntu National Commissioner kulanto ka-ADO Committee. Phansi koba ke phofu evela ngongathi untekentekana nje kungani engazange astand firm even yo Minister Senzo Mchunu xa bemenzisa lento bemenzisa yona okanye befuna into yoba makudisbandwe i-political killing stars team. Nini bambuze ngama-properties akanawo ingathi ngumuntu ovele nama-properties amaninzi kumele nje explain nje yonke lonto lento kune-properties ezingaphi PPP kune-properties ezingaphi PPP hayi ethile andisayibhatale ndayibhatala 20 years kwakuyi-20 years mosi property ndayigqiba ndabhatala ethile hayi nenkosikazi iyasebenza in fact ibisebenza seyaretire imali zayo zaphuma naye wayesesipoliseni ininzi nje lonto akayicacisayo pha. In fact ecacisa kunjalo ndinayo into ethi kubani umuntu ongaboni ingxaki bekejongene nayo uNational Commissioner yintoni into bekezayenza xa bekedibene nalamabhulls bekedibene nayo because nje ubumbona nje into yoba yena bekeyipaloni nje sonkeni ngapha kunguGeneral Shadrack Sibiya ngapha kunguMinister Senzo Mchunu bemfake phakathi. So nje yinto engathi njalo eyakhe pha ku-ADO Committee. Uziphendulele ke phofu kwakhona nalapho esisho khona esithi ayikho into bendingayenza mna because ndandingekho ndiselifini and ndazama ukwenza i-instructions qha abantu bakhetha ukuzenzela unothanda. So uzamile nje shem ukuba firm ngalonto leyo. Phofu ke nditshilo into yoba sekayirenewile i-contract kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Siphume napho singena kwi-testimony kaSearch Fanny Nkosi. Abafethu Search Nkosi beke nobungozi obuserious. uSearch Nkosi ebedlala nje umrabaraba omnye ethanda ebengabenza into babulalane bonke. uSearch Nkosi was not just a messenger kaFezi ethunywa kusithe ethuma abafethu ebedibanisa even inkunza kazazi into beza kumele ngazidibane ebedibanisa ifish oil namanzi apho esazi khona into ba apha kumele into abantu badibane. Bafethu kukhona nalapho kunezijolo khona eziserious. In fact mandize na nje apha eqaleni uthe eqala ke namhlanje kwabe kusiziwa ngalomcimbi wakhe wama conversations ke i-chats akanazo athi ethetha no Steve Mutsumi ngapha uthetha no General Mkhwanazi ngapha uthatheza ngapha uzisa ngapha uthatheza ngapha uzisa ngapha. So ubuzwa ngalonto leyo ke engumuntu obonakala ethumele information ezinye ezingamelanga bazithumele even go Steve Mutsumi. So ubuzwa ke into lento yenziba nithumelele into enokwenza nje no General Nhlanhla Mkhwanazi no General Dumisani Khuma no National Fanny Masemula niyathanda nje bani benizithumela nize nizithumele even abantu aba outside iSAPS. Hayi ke utshilo wathi nje yena bekuyifeni kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uvelizana into ethi ngathi even uSteve Mutsumi uthanda uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthanda kanalo for uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi yinto engasukumi phansi. Hayi bonjani njalo kwayena uyifeni kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kuziwe naye ke ngoku bazama nje ukumgrilla ngalento bafethu lento iya inamba kuya kuvela amagama amatsha apha kuvela oGalito abastorwe ngo-EFF. i-EFF nje igama layo liyalingcola nje kancinci kusukuthi kusesenjalo kuvele oJoe Sibanyoni. uJoe Sibanyoni ke ngomnye nje utata nje oyinkunzi ongumankuntsela nje naye inkunzi malanga enama-taxi ndandigqibela ukuva kangithiwa about more than 400 yama-taxi kulanto laMpumalanga nini wayeke kwakhona nezitsholo ndandike ndemva thetha ke kwakunezitsholo zoba ungathi uKate Matlala kwakune hit babeke bazama ukumthuma uphuthu but wasinda ke ngoku kwakho lapho ndimva khona few months ago na but sometime back nje apho ethetha khona into yoba uKate Matlala nguye ngathi umuntu bekezama ukumthuma uphuthu but nje akazukwenza nto akazuziphindisela uyawubonwa nje zizinyanya zakhe into nje ngathi njalo. So ke ngoku you can imagine uSearch Fanny Nkosi ungumuntu yena osesiphakathini ngathi maloma police so usesiphakathini uthatha ezikaKate Matlala uziletha kuSibanyoni uthatha ezikaSibanyoni uziletha kuKate Matlala abesazi baba abantu abathelelana imanzi. So yinto nje nobungozi nje enjalo ebekeyenza phofu ke waSibanyoni lo naba nexhala khona apho bekesithi khona uthi yena uSibanyoni xa ezaya ko KZN engazuku fila unsafe afuna into yoba uPC which is the provincial commissioner angenelele that uyoba ngafaka uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi kulento. Hayi watsho nje wathi hayi inkweli yenkosi ibivele isithi nje thumelani into eformal bhalani phansi formal akasifuni nje into nje ama favors nyana wefone ebesithi nje
thumelana into efomali ize ngesanthaco, then ke ngoku azame into yoba abangenelele in terms of maybe i-protection inyana nje into yoba kuyojonga i-security sibe safe sibe right even for bona oosibanyoni abo xa bebheka kwicala langase-KZN. Bafethu, kuvela amagama amatsha njengoba nditshilo ngoGalito's, ngoJoe, kukhona mosinala mcimbi. Uba niyawukhumbula laa mcimbi ofaka umuntu onokwenza nomtshana kaDidi Mabuza owayenguSiphiwe Mabuza. Hayi, uSiphiwe Mabuza kusesenguSiphiwe Mabuza, ngoku sekenguSiphiwe Mashile. Akagqibanga nje uSejini Nkosi. So i-testimony yakhe ndizawuza nayo kakuhle even tomorrow into yoba ibe iyaphi, because right now it's still more of kusafokhasa nje kulo mcimbi bezama ukumveza indlela ebeke ngayo, and uyambona ixesha elininzi lo mntu ulichithe outside the office. I'm even questioning into yoba ii-duties zakhe zasemsebenzini ebezenza na, because uyambona into yoba lo mntu bekelirana edlala ngapha nangapha ngapha nangapha, ngapha ngomswazi, ngapha ngomutsumi, ngapha ngoJoe Sibanyoni, and ndithetha mna ngoMankuntsela apha bafethu. Yinto nje nobungozi enjalo into irole ibidlalwa ngulo Sejini Nkosi nini uSejini Nkosi. Kwezi chats ke uthumelelana nanezinto. Uba niyakhumbula yayitshiwo even kwi-previous testimony yakhe i-information yasesipoliseni ezinokwenza even with ama-forensic examination. Uthumela izinto apho lelalanga nge-6 kaDisemba 2024 elalanga eliya lobungozi apho kwakuyoredwa khona kwaKhethi Matlala kuyobanjwa uKatiso Molefe. Yena ngo-2 AM uthumelelana noJoe Sibanyoni ama-messages into yoba hayi i-special task force sesifikile ezindlini, nini uKhethi Matlala uyobanjwa. Ngongathi xa uKhethi ngoku thina simazi uba ungumngani kaKhethi, but xa kungathi uKhethi Matlala uyobanjwa ubonakala ingathi uvuya noJoe Sibanyoni ngapha nje. Awuyazi nje ngathi njoba ndisitsho ngathi ngumaluma nje polisa, but nje ibi-dangerous le role ebeke idlala, and xa kefuna ebengabathatha nje ababeke endaweni eyi-1 kube ngudidididididi ngendlela nje kubonakala ngayo. So iziveziwe nje into ezinjalo. Zikhona ke izitsholo ezitshoyo ezithi kwaba nako into yoba abathiphe mosque yavela into yoba bathipwa off even before amapolisa efika pha, both uKhethi Matlala noKatiso Molefe. So izitsholo ezinjalo zakhe zafakwa nalapha kuyinto yoba uthini sithi kunezitsholo ezinje. Kwavela nento yoba the day amapolisa esiya kwaKhethi Matlala, uKhethi Matlala wayethetha naye uSejini Nkosi efonini. Bafethu, malunga nala mcimbi kaJerry Bushugha kukhona apho kuthethwa khona sokufakwa nonengi ke ngoku apho into yoba awe into yoba wena mamelani enye into evelayo. uSejini Nkosi kwathi xa kuvela ingathi even izitsholo ezi zobuKhethi Matlala ingathi uyatsholeka kulanto, yena uSejini Nkosi wabiza umngani wakhe into yoba ayibo ndoda ingathi uyafuneka apha eofisini sokhona into engathi so in terms of umthipothipona nje iinsolonyana ezinjalo zona ingathi zikhona, ngoba kuvela nento ethi xa amapolisa eyosetsha eyoreyida ikhona into engathi kwathathwa uJerry Bushugha wabalekiswela wayogcinwa kwaNengi lo mzuzu amapolisa ezosetsha apha kwaKhethi Matlala. Zininzi nje into engathi ziyathetheka. Xa uyimamela nje into ekhona uyayibona nje into yoba yho i-SAPS bokuyimix ikhuqobo. You get an instruction that you don't agree with to just ban the task team. You're on leave. You get it from the minister. You don't care. You leave it there for somebody who's acting in your place to deal with. Is that correct? Yeah, that's correct. Instead of going back to the office to deal with it, you just leave it to the acting commissioner. You only make an effort to deal with it upon your return, some 2 weeks later. Well, I left it for the acting commissioner to deal with that instruction, and I advised how they should deal with it. But it's a very laid-back attitude. the work With was respect, never yeah. affected. Honorable member, why I did that, I cannot be with a minister for a week and he's walking side by side with me and he doesn't hint, he doesn't say anything to me. And when I'm on leave, he sent a directive, then I must jump. You know, General, the police is a public service kind of profession. I'm not sure if you're aware. Yeah, correct. And your interest should be in putting the best foot forward for the South African Police Service and for South African citizens, not so. Your passive-aggressive attitude with the minister is your own business and it's got nothing to do with your job, or it shouldn't have. Do you agree? Honorable member, I
did say that I was with this minister for a week. Yes. And after, if he come on some day, 2 days thereafter, he issue directive, so I must leave what I was doing, go back to his directive. No, that directive can wait. And that didn't affect work during that time. The PKTD carried on with their work.